Ajo Lamiak di mano pun barado. Kali ko ambo barado di acara Baralek jo Cabiak. Dan siapokah artis komedi yang barado di dalam acara Alek Cabiak? Mari kito simak-simak. Kayaknyo kito di siko ko akan reunian komedi Minang, ah. Beko sanak simak yo, sia-sia aja artis komedi yang hadir gitu. Tu, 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 cik, tu, inyo ka pulang ambo ambek. Ah, tu. Oke, sanak. Eh, iya. Tapi akan pulang, jauah pulang kan. Beko pulang nonton lah video cik lo. Nah. Kalian tahu sanak iko, iko Andri Dharma. Ah, singlenya yang hit samo kito ni, aja dulu lah. Oh, Salam Barayo. Ah, iko nyo vokalis iko, Salam Barayo yang hit samo kito ni tu, gitu. Ah. Kok tu YouTube kok? Untuk YouTube. Kok lah dapek apo kok? Ah, buliah. Ado YouTube lah kan? Indak royalti lah dapek video kok. Ado. Ado. Ado, silakan kok, bro. Ado channel? Ado. Ah, jan lupo dunsanak, subscribe channel ambo, Andri Dharma. Ya. Ah, tekan tombol subscribe dan share. Ya. Isi konten apo? Lagu-lagu Minang, cover-cover lagu. Banyak. Babeda jo ambo, ambo khusus parodi komedi Minang. Ah, ko cek lah ya, sabalun inyo pulang, ambiak, ambiak. Sabalun inyo pulang, ko nyo, MKC. Ha. Ko salah satu kehadiran anu mah, Arlek Cabiak. Karir Tiang Sinema, jan lupo di-subscribe ya. Yo. Alah nampak cicik kan, sia-sia yang hadir artis komedi yang di acara Baralek Cabiak gitu. Oh, syuting lo film. Nyo banyak di dalam sanak. Yuk kita simak, yuk. Jan carito ka carito. Yo, awak bisuak bini lah, Ma. Nari lo, Mas. Awak bini lo lah, Ma. Awak bini lo lah. Jadi, Ama sanang ati. Jadi, Ma, awak. Jadi, Ma. Dan cek-cek salim ni. Ah, tu abang bini lah, leh. Yo, sanak, ambo lah bini lah, sanak. Urang tu, leh. Yo, mana, Pak? Yo, Ma, yo, Ma, yo. Jan sampai jauah-jauah, ah. Lamo-lamo ndak buliah kalau ka babini. Ndak urang ka urang so doh, jadi, Ma. Lai. Lah. Jadi, Ma, oke, sanak. Nampaknyo Andri Dharma tadi tagageh karano nyo pulang jauah ka Dharmasraya gitu. Ah, oke, sanak. Ah, itu nyo. Dadah. Oke. Ah, beko kito sambuang baliak. Ah, kito sudahi sampai di siko dulu. Kito simak sia di dalam. Jo carito ambo tadi, sia-sia aja artis komedi yang tibo di Baralek Cabiak. Ah, ko nyo ka. Ko jauah dari Riau. Sia namo Da? Rizal Lucu. Iya, di sabalahnyo, Ranger, bukan Power Ranger ya, tapi Ranger gitu. Tukang uruik, ya. Tukang uruik, iya. Ah, ado cek lai penampakan gua, kok artis dendang. Kok mana. Siapa namanya? Ah, aku siapa? Untuk YouTube. Biak kencak, urang yang pagalak. Iya. Apa badak, kasihan amak yo, Mak. Ada. Alah baranak, iya. Mati pajak. Lah, mati pajak ka aja itu. Ko sia ko ah, nan ah, ko ayah Edian Jas. Ah. Pencipta. Pencipta lagu. Ya. Malenggang. Ah. Malenggang, Malenggang. Ambo Malenggang. Tingga di Piladang. Ujuang Gadang. Aka agak kurang. Bini larian urang. Iya. Jan lupo bisuak di channel akun Ajo Lamiak Official. Iya. Jan lupo bisuak di channel Ajo Lamiak Official. Iya, iya. Oke, kita simak. Di dalam acara pesta perkawinan Cabiak, oh, nan pertamo. Nan kaduo ambo ndak tahu. Jan suruah lo nyo batambuah. Ah. Banyak artis yang datang-datang. Ado Maitam, ado Cakra, ado ambo pakai editor, ado Rizal Ocu Malenggang. Pokoknyo sadoalahnyo ado Timono. Makanya. Oke. Di kawasan Ajo Lamiak. Oh. Official, official, official. Official. Ya. Official. Ya. Ah, jan lupo dunsanak. Ah. Kebetulan kita bersama di sini. Iya, berdua kita ya. Ya. Ah. Di sini ni banyak artis di sini. Iya. Ada tadi di Beto, ada juga Cucu. Ada Buset. Ada Malenggang. Mak Itam. Ada pulo si Cukut. Ada Oci Bangkinang. Ya. Ada Ayu Mujius. Ya. Nah, saya aja Cakra. Ah, jangan lupa dunsanak. Di sumando lah ikan puyuah. Ado Richard tadi, yo. Ayo. Dilasik si kudo balang. Emang duo kancang larinyo. Aji tumpang bendi ka pulang. Mayolah usah diago. Lari kuciang batang, baduo kancang larinyo. Anak naiak babadan gadang, sasak angok kudo lah dibueknyo. Iko tutuik batu, itu samba, itu samba, iko cangkuak, iko cangkuak, lamak bana. Caliak asa jo mak langau pincang. Iko tukuak, iko tambang, iko tukuak, iko tukuak, iko tambang, iko tambang mulia. Lagu abih, aku abih iko, aku iya juga. Iya, apalah itu? Antah, antah langeh. Lagu sumbarang sajolah. Adi pasang kupon biru. Alah, main keyboard. Lagu suka, yo. Musik, aduh. Balap-balap urang. Pancaliak si. Musik dulu, musik. Musik, musik. Aku ikut sajo, yo. Ya, inilah sederetan artis-artis kocak Minang yang hadir di hari yang berbahagia. Ya, ocu, ocu, ocu. Ocu. Amak, tengoklah jemai buati, bangun jemai. Ado John Cakra, ado Alun Buset, ado Contoh, ado dan lain sebagainya, Indak pernah amak tanyo bilo babini. Iko tukuak, iko tukuak, iko tambang, iko noliak, iko ragianyo, iko noliak, iko noliak. Sabuah, sabuah. Sanang bagalek ka induak, induak. Iko sumando lah ikan puyuah. Iyo rantang kudo, kudo balang tak manyubarang. Iyo rantang kudo, kudo balang tak manyubarang. Rang sumando niniak mamak. Iko lo lah. Tangan baliak, tangan baliak, nomor. Ye. Aku. Para penonton, itulah tadi penyanyi-penyanyi sakit. Aku punya Ya, terima kasih atas perhatian. Aku punya anjing kecil. Ku beri nama Cabiak. Dia pandai bernyanyi-nyanyi, sangat lucu sekali. Cabiak, cabiak, mirip Mak Lenggang. Cabiak, cabiak, Mak Lenggang pincang-pincang. Adi laki si kudo balang. Itu, itu lagu. Lari kudonyo. Alah lai anak gapuak gadang. Hei. Alah. Kudo di